chicos y chicas, bienvenidos a mi canal de Lisa XD, mi canal personal. Hoy voy a hacer slime con bórax y plasticola blanca. Yo en este caso no voy a usar colorante, es opcional. Necesitamos un platito para mezclar, una cuchara para mezclar, obvio la plasticola para hacer el slime y bórax. Empezando con esta botecita, no sé si se ve, agua con bórax. Ahí se ve. Bueno, primero vamos a echar la plasticola. Espero que estén viendo ahí. Bueno, a ver. Bueno, se la estaba usando esta y dije, tengo otra nueva ahí. Esta es nueva y la otra la uso para el colegio. Dije, ¿para qué voy a guardar dos, no? Una para hacer. Bueno, lo que sobra voy a guardar, aunque no sobra casi nada, pero bueno. Ahí está la plasticola. ¿Ven? Quería hacer water de slime, pero dije, no, capaz que me sale mal. Porque yo luego pues echarle el bórax. Ahí le eché bastante bórax. Me parece que me desastre. Me parece. Pero bueno, al principio es como que queda todo líquido. Hay que revolverlo bien, chicos. No, esto no sé qué mierda le pasa, que miren. Queda líquido. Y eso que le puse bastante bórax. Y no sé por qué no funciona. Estoy mezclando, carajo. Ahí se ve, por favor, que se vea. A ver, miren. Voy a echarle más bolas. Necesita aire. Acá donde tengo un miedo que se caiga. Es agua esto, miren. Líquido, líquido. Igual esto me pasó con muchos slime, que queda primero líquido. Y después de media hora de ponerle bórax, ahí te zarpé de bórax. Pero me zarpé, le puse de sobra. Ni de sobra. Me zarpé, mire. Está lleno de bórax. Ay, gasté un montón de bórax. Bueno, pero por lo menos hice el slime, ¿no? Disculpen si se escucha muy... Sí, se escucha muy bien. La calidad de la cámara es porque, o sea, ya siempre se ve mal, pero no sé por qué. Porque es tablet y, o sea, las tablets no se ven, wow, no es lo mismo que un celular. Mi mamá me dijo 500.000 veces si quería un celular y le dije que no gasté plata al pedo. Que prefería poner una plasticola de 1 kilo en medio de un celular. Ay, pero está pegajoso, chicos. Ay, no, esto ya no es más así. No, me parece que lo voy a tener que tirar. Bueno, no tirar, pero sí. Está lleno de horas. Me pasó, vieron como Andy haciendo serie en McDonald's, que se la arruinó y que le tuvo que poner hielo porque no tenía agua. Solo le voy a poner agua. Pero, no sé por qué se le fue tan feo. ¿Por qué? Porque todos mis slides son, ¿se entienden? Todos los slides ahora que tengo son lindos, pero porque no los hice en cámara, porque tuve que hacer una lucha para que queden así de lindos. Aviso, a un slide le puse coso, pelotitas. Quiero mandar saludos a León y Matías, y a Moru Díaz, y a Dylan, que es mi hermano, porque hoy no está conmigo y se fue con la mamá. Por eso quiero poner saludos. Chicos, todos mis suscriptores, los que quieran, aviso, únanse en el clan la espacio 69. El perfil, yo creo que cada uno tiene perfil, un clan. Bueno, es de una lunita de fondo, es una luna amarilla de fondo violeta. ¿No ven, chicos? Así me salió. Ni se estira ni nada. Voy a ir a buscar agua. Como que no quiero ir a buscar agua porque está mis papás y dice hola. No sé si no voy a pausar el video, no sé si ustedes me van a esperar. Bueno, voy a llevar el ustedes vengan conmigo. Sí, van a venir conmigo. Pero primero vean, está lleno de bórax. El plato sigue con bórax.
Fufi. Eso es lo bueno. Me van a acompañar. Ay, cierro feo así con todo eso. Me puse un leche pero hacía mucho calor y... Bueno, y ahí vamos a ponerle un poquito de agua. Ahí le puse unas bolsitas. Y ahí está. Ya está la puerta abierta. Y ahí le puse el agua. Ay, ahora mejoró un poco la calidad de cámara. Perdonen chicos, porque, algunos se ganan suscriptores editando los vídeos, pero yo no los edito porque no sé editar y me he descargado 1000 aplicaciones para editar y no me funciona. Entonces, los que sean youtubers que están viendo este video, recomiéndenme una que sea buena, no una cualquiera, ¿no? Una que está buena. Bueno, ahí con el agua como que se resbala, pero se supo que el slide se va estirando, ¿ves? Gracias, Andy. No sé si ustedes saben, chicos, o ustedes no saben. Andy me dio un corazoncito en el comentario. A mí siempre soy así suertuda, por decirlo así, ¿no? Andy me dio un corazoncito. Sophie Kawaii me saludó en un video. Y había otro que no sé quién era que me había dado un corazoncito también. Pero bueno, Andy habló conmigo. Por entonces eso puse Andy en los comentarios, ¿no? Llegué temprano, me das y le puse un corazón negro, ¿viste? Y me contestó, ¿viste? En mensajes, me puso un corazón negro y yo como que, ¡oh my god! Y media hora después me puso un corazón en el comentario. Se me cae. Bueno, el slide la verdad que está igual. Yo no veo que cambie nada, pero como que está más blandito. Entonces, como está medio blandito, voy a hacer otro. O le voy a echar más plasticola mejor. Voy a echarle más plasticola porque me sobró. Me sobró bastante. Bueno, no es bastante, pero no le voy a echar todo ahí. Un poquitito nada más necesito. Ahí voy a cerrar. Plasticola. Ay, qué asco. Qué asco. Sacar la plasticola es horrible. Así con las manos. Bueno. Hoy actué, chicos. Machu. Pero igual mi mamá justo llegó cuando estaba bailando tango. Pero bailé reggaetón. No, la canción decía 1, 2, 3, 1, 2, 3, no sé cómo se llama. Ay, no me la cara, qué feo, madre. Yo dije, voy a hacer videos, pero no voy a hacer acá. Cuando estaba por empezar el canal le dije, no, que me miren, que descubran mi cara. No voy a hacer como yo, ya que se cambia la voz. Bueno, hay algunos que no se ponen la voz porque la vieron fea. Bueno, ay, sentí un pinche que me clavó. Vieron un mosquito cuando le estaba clavando y no era nada. Estoy loca, chicos. Bueno, me quedó medio feo así blanco. Entonces voy a buscar colorante porque yo tenía colorante y claro, Dylan quería hacer slide porque mezcló agua y pintura nada más y apenas plasticola, apenas las capititas así y apenas un montón de borax y champú, detergente, le puse un montón de cosas y claro, el colorante era una tapita que vos haces así y cae todo el colorante y él, claro, lo dio vuelta y hizo ¡pah! Como una luz que ustedes le dan vuelta y hacen ¡tac! Cuando es así, cayó todo el colorante en vez de agarrar despacito y tirarle. Bueno, la verdad que el slide quedó lindo, quedó medio fufi, por eso me gusta. Y bueno, y gracias por ver el video, dale like, suscríbete y hacer todo lo que se te cante el culo. Activa la campanita porque activar la campanita para que te sean todas las notificaciones y yo pongo un mensaje o algo.
Y eso. Los veo en la próxima. Capaz que ahora suba un video. No. Les quiero mostrar. No. Ahora voy a hacer un video mostrándoles cómo quedó. Porque lo bañamos y le hicimos pompón. ¿Vieron el pompón? El que queda todo resaltado. Y el pelo, vieron que le queda así. Todo un pompón. Bueno, así quedó. Bueno. Nos vemos la próxima. 10 minutos de mierda. Un montón tarde, chabón. Bueno, no importa. Saludos a todos y nada, pásenla bien. Bye.